Es miene leefste ein zeemanprins waor, waat zou ich dan gelökkig zeen. Waat zou ich dan gelökkig zeen. Hie vastelaovesvreug, hie staon ze veur uch. De winnaars van ós vastelaovesleedjesconcours 2010, de Drökker Sneetjes! En geweldig natuurlik det die höbbe gewónne, want det zal óngen in de zaal, mer zeker ouch bie uch, geweldig zeen det die hie gewónne höbbe. Hartstikke sjiek. Zo. En veur de officiële priesoetreiking gaef ich Gerrit. Het waor ein ingewikkeld programma, veer zalle det volgend jaor corrigere. Mer veer zeen natuurlik gruuts d'rop det veer zoe'n fantastische sjlager volgend jaor zo aan diene opvolger kinne aanbeje. Ich bön d'r, hie steit 'r veur uch, de stadsprins van Gebrook. Wits doe mieë? Wits doe mieë? Ich weit 't nog neet. Mer leef vastelaovesvreug, de Breukerneutjes zeen de winnaars van het leedjesconcours 2010. Jónges en meidjes, gefeliciteerd. Natuurlik höbbe veer veur de tekssjriever en de componis höbbe veer de plakkette. Ich höb begrepe, det höb geer mit drie man gedaon. Det haet Bert gedaon, det haet Hans gedaon, det haet Marcel gedaon. Ich weit neet, en Michiel haet det gedaon. Jao, veer höbbe twee plakkettes veur uch, jónges. Die euverhandig ich aan ouch dich, Marcel. En dan, dit is veur de tekssjriever. En deze is veur de componis. Ik wil meteen eventjes Hans Sterk bedanken. Die heeft de afgelopen 22 jaar heel veel liedjes voor Hoensbroek geschreven en ook ons heel erg geholpen met dit nummer. Even een applausje voor Hans Sterk. En ja, ik sta hier met twee plaquettes. Michiel en Bert, die hebben vandaag papadienst. Die zijn op de kleintjes aan het passen. Die gaan trouwens wel mee naar de basisscholen, dus een grote bus alsjeblieft. Iedereen bedankt. Dankjewel, jury. Dankjewel. Nog noets gehad! Kiek mich hie staon, mit scepter, stik en vere. Ich roop: Gebrook alaaf! En kin good saluere. Jóng, ich bin geweldig. Jóng, waat bin ich good. Het prins zit mich mekkelik, mer jóng, dao bön ich bloot. Dank veur de applaus. Veur mien inauguratie, det höb ich zelf gesjreve, zjus wie mien proclamatie. Jóng, ich bin geweldig, jóng, waat bin ich good. Het prins zit mich mekkelik, mer jóng, dao bön ich bloot. groeatste vastelaovend hie gebroch. Mit zoe'ne sjlager, ein prachtige apotheose van dezen aovend. Jónges, van harte, harte, harte gefeliciteerd mit 't behaole van dit succes hie op 't kestiel bie ós op ós bühne. Veer bringe nog eine groeate drie krefte. Gebroek! De Breukeliertjes! Stadsprins Sjaal d'r Twiede! Veer gaon dus noe nog effe Geneet van 't laeve, zoelang es te kins. Maak sjpas en